Ҫулсерен Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат «Школа» пресс-конкурс ирттерет. Кӑҫал унта тӑхӑр регионтан 150 ытла шкул хаҫачӗ хутшӑннӑ. Ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ ята вара Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр шкулӗ ҫӗнсе илнӗ. Ҫамрӑк журналистсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр шкулӗн ачисен ҫитӗнӗвӗсем тӗрлӗ енлӗ. Вӗренӳре ҫеҫ мар, юрӑ-ташӑра та ӑста вӗсем. Кашни уявра хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул хаҫачӗн корреспонденчӗсем вара иккӗмӗш килӗн пурнӑҫне тӑтӑшах пичетре ҫутатса тӑраҫҫӗ. Час-часах конкурссене хутшӑнса малтисен ретне лекеҫҫӗ. Хальхинче акӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат ирттернӗ конкурсра ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Нарӑс уйӑхӗнче эпир Ҫӗнӗ Шупашкара кайрӑмӑр. Унта эпир ӑсталӑх класӗнче пултӑмӑр, Мускав журналистсемпе паллашрӑмӑр. Мана унта питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эпӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Шкул пӗтерсен эпӗ журналистика факультетӗнче вӗренесшӗн. Даниил пекех журналист пулма ӗмӗтленекенсем Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче сахал мар. Уроксем хыҫҫӑн эрнере икӗ хутчен вӗсем ҫак пысӑках мар пӳлӗмре пуҫтарӑнса юлашки хыпарсене сӳтсе яваҫҫӗ, хаҫат интереслӗрех пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес номере калем ӑстисем Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе кӑларасшӑн. Саккӑрмӗш марта халалланӑ хаҫата кӑларас тесессӗн пирӗн кунта материалсене пухас пулать. Чи малтанах акӑ ҫӗнӗ хыпарсем, шкулти хыпарсене ҫутатса парӑпӑр. Школьная пора хаҫат Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче уйӑхра пӗр хутчен 2007 ҫултанпа тухса тӑрать. Кунта тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем ҫӳреҫҫӗ. Пӗрисем сӑвӑ ҫыраҫҫӗ, теприсем статьясемпе репортажсем хатӗрлеҫҫӗ. Ульяна Мокина 11-мӗш класра вӗренет. Кунта вӑл шкул хаҫачӗн редакторӗн ҫумӗ тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Яваплӑхӗ пысӑк тет вӑл. Пирӗн шкулта та вӗренмелле, кунта та ӗҫлемелле. Хӑш-пӗр чухне пӗр килте те статьясем ҫырапӑр. Шкулсем шкул хыҫҫӑн та кунта юлапӑр. Хӑш-пӗр чухне каҫпа анчах киле ҫитетпӗр. Вӑхӑчӗ сахалтарах пулин те ҫамрӑк корреспондентсем пӑшӑрханмаҫҫӗ. Хаҫата яланах вӑхӑтра кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку ҫӑмӑл мар ӗҫре вӗсене Надежда Варюхина хаҫат редакторӗ пулӑшса пырать. Шкул хаҫачӗ вӑл питех те кирлӗ. Вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем, вӗрентекенсем ҫакӑнта сиксе тухакан пӗтӗм кӑткӑс ыйтӑва татса пама пултараҫҫӗ. Шкулта пулса иртекен лару-тӑрӑва сӳтсе явма пултаратпӑр. Йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть ӗнтӗ. Тепӗр чухне принтер ӗҫлеменни те пулать. Принтер ӗҫлемесессӗн эпир хаҫата хура принтерпа кӑларса ҫакни те тӗл пулнӑ. Хут ҫитменни те пулать, анчах та ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшатпӑр. Шкул саккинченех журналист профессийӗпе паллашни ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫ ҫулне суйласа илме пулӑшать. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса мала тухни вара ачасене тата та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.